Fideo dysgu ar gyfer mathemateg bellach uned 1, rhifau cymhlyg 2. Nodiant yw hwn nawr. Os yw z yn rhif cymhlyg, bydd z bar, a bar ar y bed, yn gyfiau i z. Hynny yw, bydd y rhan dychmygol yn plus neu minus i gilydd. Felly os yw z yn 3 plus 7i, bydd z bar yn 3 minus 7i. Os yw w yn minus 1 minus 3i, bydd w bar yn minus 1 plus 3i. Felly rhan dychmygol plus neu minus i gilydd. Yn gyffredinol, os yw z yn hafel i p plus qi, bydd z bar yn hafel i p minus qi. A ni'n defnyddio hwnna yn rhannu. Hefyd, os yw z yn hafel i p plus qi, y rhan real z yw p, a ni'n gael fe'n real z. Ni'n gael fe'n p, a rhan dychmygol yw'r rhan gyda'r I, yw q, felly'r rhan dychmygol, imaginary rhan z yw q. Os yw dau rhif cymhlyg yn hafal, mae rhaid bod i rannau real yn hafal yn ogystal â'r rhannau dychmygol. Mae'r ddau ran o rhif yn goffo fo'n hafal i'w gilydd. Hynny yw, os yw x plus iy yn hafal i p plus iq, mae'r x a'r p yn goffo fo'n hafal, y ddau ran real, a mae'r ddau ran dychmygol, y ran gyda'r i, felly mae'r y yn hafal i'r q. Rhaid fod y ddau bit yn wahanol am ddau rhif cymhlyg. Felly cwpl o enghreifftiau yna o sut i ddefnyddio y wybodaeth yma. Darganfyddwch ail israddau 7 minus 24i. Felly os gosodwn ni i 4 plus iv yn ail isradd i 7 minus 4i, lle mae u a v yn rhifau real, hynny yw, mae u plus iv yn hafel i 7 ail isradd 7 minus 24i, sgwario'r ddoi ochr, sgwario'r bracet, felly ni'n gosod y ddau bracet i gilydd, u sgwar minus 2 y canol, felly uvi plus uvi yn rhoi 2 uvi, a sgwario'r diwedd, so v sgwar, i sgwar, mae i sgwar yn minus 1. Felly mae rhan real yn u sgwar minus v sgwar, a'r rhan dychmygol yn 2 uv. Felly mae rhan chwyth yn ehangiad o'r bracet na wedi sgwario yn gorfod fod yn hafal i 7 minus 24i. Achos mae'r ddau ochr nawr a dim ond rhan real y rhan dychmygol, gallwn ni ddefnyddio hafaliadau cydamserol gan ddweud bod y ddau ochr real, so u sgwar minus v sgwar, yn gorfod fod yn hafal i 7, a mae'r 2 uv dychmygol ar y chwyth yn gorfod fod yn hafal i minus 24 ar y dde. Felly mae gyda ni par o hafaliadau cydamserol mas o'r un hafaliad yna. I ddatrys rhain, gallwn ni cymeryd yr ail un a ail drefnu gael v yn hafal i rannu dy 2, so minus 12 dros i bedol. Am newid hwnna yn yr hafaliad gynta, gen ni u sgwar minus, hwnna wedi sgwario yn hafal i 7. Sgwario hwnna, ni'n cael minus lluosi minus yn plus 144 dros u sgwar. Lluosi fe gyd gyda u sgwar, a ni'n cael u i'r pŵer 4 minus 144 yn hafal i 7 u sgwar. Dodi nhw mewn trefn, so mae u i'r pŵer 4 minus 7 u sgwar minus 144. Nawr mae hwn yn ffactorio i roi u sgwar minus 16 lluosi u sgwar plus 9. Oedd quadratic dyn ni mewn u sgwar. Felly, ni'n cael y ddoi y fracet yna, ond ni'n gwybod bod u a v yn real. Felly,
ni methu cael bod u sgwar yn hafel i -9. So mae u sgwar yn 16 yn rhoi ni bod u yn plus neu minus 4. Gosod hwnna nôl, a ni'n cael bod pan mae u yn 4, mae v yn -3. Pan mae u yn -4, mae v yn 3. Felly ail isradd y 7 minus 24i yw 4 minus 3i, y ddau gyfuniad yna, neu minus 4 plus 3i. Felly 2 ail isradd gyda'r rhif cymhlyg yna. Datryswch yr hafaliad i'r quadratig yma. So mae z sgwar minus 6i lluosi z plus minus 16 plus 24i. So mae quadratig dyn ni mewn z. Ni'n gallu rhoi hwnna mewn i'r fformula, achos ni gyd ni'n gallu gweld yma fe'n ffactorio. Felly minus b plus neu minus b di sgwario minus 4 a c i gyd dros 2a. Tacluso hwnna, ni'n cael plus 6i, 36i plus 36i di sgwario sy'n rhoi minus 36 i ni, minus 4, 1 a 16 yn rhoi plus 64, minus 4 gyda'r plus 24 i yn rhoi minus 96i dros 2. Dan yr ail isradd, ni nawr yn cael 28 minus 96i. Ni'n gallu cymeryd 4 mas o hwnna a cymeryd i ail israddau, so felly mae 2, 4 yn dod mas yn rannu mewn i hwnna yn rhoi 7 minus 24i. Felly ail isradd y 4 yw 2. Ni'n gallu rannu dy 2, so ni'n cael 3i plus neu minus 7 minus 24i. Nawr ni wedi dod o hyd i ail israddau 7 minus 24i. Felly, mae gyda ni z yn hafel i'r 3i plus neu minus 4 minus 3i, o byddai'r minus yn rhoi'r term arall i ni. Felly mae'r 3i plus 4 minus 3i yn rhoi 4 yn unig i ni, a mae'r 3i minus 4 plus wedyn y 3i yn rhoi minus 4 plus 6i. Felly mae z yn hafel i'r ddau derm yna. Y ddau rhif cymhlyg yna. Yn gyffredinol, os oes unrhyw polynomial y gradd n, bydd ganddo fe n isradd cymhlyg. Gall rai o rain fod wedi dyblu fel z yn hafel i 3 a z yn hafel i 3 eto, yr un rhif ddwywaith. Enw'r canlyniad yma yw theorem sylfaenol algebra a golygir mae hyn yw'r broses olaf ar gyfer ehangu system rhif byddwn ni'n ei defnyddio. Felly ar gyfer n gradd, polynomial gradd n, mae gyda ni n isradd cymhlyg, so dim angen mynd yn bellach yn yr system rhif. Ymarfer i chi, darganfyddwch ail isradd y ddau rhif cymhlyg yma, daliwch y fideo i ateb y cwestiynau. Mae'r cwestiynau ar y sleid nesaf, a dwi'n clico ar hwnnw nawr. Felly, rydym yn gallu datrys hafaliadau quadratig gyda chyfernodau rhif y cymhlyg. Hefyd, gallwn nhw ddefnyddio dulliau algebraig cyffredin i ddatrys hafaliadau rhif y cymhlyg eraill. Er enghraifft, darganfyddwch z os yw rhif cymhlyg lluosi z plus rhif cymhlyg gwahanol yn hafel i rhif cymhlyg gwahanol. Eto, mae hwn ddim yn wahanol i datrys hafaliad fel 5x plus 13 yw 28. Felly, mynd ar 3 minus 2i oddi wrth yr ochr yna a'r ochr arall. Felly, tynnu 3 minus 2i o bob ochr
a ni'n cael, so hwnna wedi mynd draw at ni, a tacluso hwnna cym ymlaen, felly 1 minus 3 yn minus 2, 2i minus minus, 2i yn rhoi plus 4i. Rhannu bob ochr gyda 2 plus i, a ni'n cael bod z yn hafel i minus 2 plus 4i rannu gyda 2 plus i. Cofiwch mae rhaid i ni llosi top a gwylod gyda cyfiau y gwylod i gygwared yr i ar y gwylod. Felly ni'n llosi'r unna, ni'n cael minus 4, minus 2i, plus 8i, minus 4i disgwyrio, i disgwirio'n minus 1. Felly mae'r minus 4 plus 4 gyda ni fyna yn rhoi 0 am y ran real a plus 10i ar y top. Ni yn neud siwr bod y ddau i yn diflannu ar y gwylod, felly mae plus 1 gyda ni fyna, so 5 sydd ar y gwylod. Hwnnw'n rhoi 2i i ni. Felly mae z yn hafel i 2i yn ffito'r hafaliad yna. Enghraifft arall, darganfyddwch y rifau cymhlyg z a w fel bod 3 plus iz plus 2i llos i w yn hafel i 4 plus 10i a ar yr un pryd bod z plus 1 minus i llos i w yn hafel i 3 minus 3i. Na'r hafaliadau cydamserol yw'r ein a byddwn ni'n datrys nhw fel ni'n arfer. Felly ni'n gallu llosi top yr un gwylod gyda 3 plus i fel bod cyfernodau z yn hafal. Felly, y ddau hafaliad gyntaf, llosi'r gwylod gyda 3 plus i, so 3 plus iz, plus 3 plus i, llosi 1 minus i w, yn haflu 3 plus i, llosi 3 minus 3i. Felly tacluso'r hafaliad gwylod a ni'n cael 3 plus iz. Mae'r ddau yna yn cyfuno i roi 4 minus 2i a mae'r ddau ola yn cyfuno i roi 12 minus 6i. Felly mae gyda ni hafaliadau cydamserol. Nawr ni'n gallu tynnu gygwared y z. Felly mae'r z yn diflannu, so mae 2i gyda rhyw minus 4 minus 2i. A ochr draw mae gyda ni 4 plus 10i minus 12 minus 6i. Tacluso, felly mae minus 4 plus 4i gyda'r w. A mae gyda ni minus 8 minus, plus 16i ar ochr draw. Felly mae rhaid i ni rhannu gyda'r minus 4 plus 4i. A wrth gwrs i wneud na, mae rhaid i ni llosi top a gwylod gyda'r minus 4 minus 4i, y cyfiau, a ni'n cael cyfuniad yna, a ni'n cael yr ateb fel 3 minus i. Felly, defnyddio'r ail hafaliad gwreiddiol i weithio mas y z, achos z wrth una gyda ni fyna. So mae z yn haflu 3 minus 3i minus 1 minus i w, gosod yr w fel 3 minus i, a ni'n cael bod z yn haflu llosi'r un yma, casglu termau 1 plus i. So ni wedi datrys w a z wrth wneud defnyddio dull hafaliadau cydamserol fel bydden ni'n arfer. Enghraifft arall. Darganfyddwch gwerthoedd real ar gyfer p a q fel bod p lluosi 2 plus i plus q lluosi 3 minus 2i yn haflu 5 plus 6i. Felly lliosi'r ochr chwith mas, mae gyda ni 2
3p plus pi plus 3q minus 2qi yn hafel i'r ochr dde. Casglu'r darn real a dychmygol, so mae 2p plus 3q gyda ni yn hafel i plus p minus 2q ar gyfer y rhan dychmygol yn hafel i'r ochr dde. Nawr, ni'n gallu cymharu'r ddau real ar y ddau ochr, maen nhw'n gorffo fo'n hafel. So mae 2p plus 3q yn gorfo fo'n hafel i'r 5, a mae'r p minus 2q yn gorfo fo'n hafel i 6. Felly mae dau hafaliad cydymselol gyda rifau real gyda ni fan hyn, a datrys reina yn y ffordd arferol, lluosir ail un 2 a tynnu, a byddwn ni'n cael p yn hafel i 4 a q yn hafel i minus 1. Enghraifft o rein o beth sy'n neud mewn gwahanol dulliau gyda cwestiynau rifau cymhlyg. Un arall, o wybod bod 1 plus 3i yn wreiddyn i'r hafaliad yna, lle mae p a q yn rifau real, darganfyddwch gwerthoedd p a q. Felly z yw'r unig darn sy'n gymhlyg ar p plus 2i ar 1 minus i lluosi dy q a fanna. Okay. Felly, ni'n gwybod bod z yn 1 plus 3i yn wreiddyn, felly mae hwnna'n mynd i ffito, ni angen o gwreiddyn arall. Felly, os ni'n sgwario hwnna, ni'n cael sgwario fe, cofio bod i sgwar yn minus 1, a byddwn ni'n cael minus 8 plus 6i yn dod mas. Felly mae z sgwar plus p plus 2i lluosi z plus q lluosi 1 plus i, gyda z yn 1 plus 3i yn rhoi i ni minus 8 plus 6i minus p plus 2i 1 plus 3i ar gyfer y z yma, a q lluosi 1 plus i. Felly, lluosir ddau fracet, a lluosi q mewn i'r bracet ola. Casglu'r termau real, felly mae minus 8 plus, minus p plus 6 plus q yn rhan real, a mae 6i minus 3p minus 2 a plus q yn rhan gyda i's yn nhw, felly maen nhw'n ddychmygol. Felly, ni'n gwybod bod hwnna'n hafel i 0, felly maen nhw'n goffo fo'n hafel i 0 plus 0i. So mae'r rhan real yn 0 a rhan ddychmygol yn 0. Cymharu'r rhannau real a dychmygol, cawn yr hafaliadau cydymserol yma. Ni'n gallu tynnu'r yna, cael gwared yr q, a byddwn ni'n cael taclusol angen da, tynnu'r yna gael gwared y q, a byddwn ni'n cael bod p yn hafel i 3 a q yn hafel i 5. Enghraifft arall, darganfyddwch yr rif cymhlyg z, fel bod yn bydloni'r hafaliad 3z plus i z bar yn hafal i 7 minus 9i dros 2 plus i. Gyntaf gyd byddwn ni'n tacluso'r ochr dde, felly lluosi top a gwylod gyda'r cyfiau, so 2 minus i top a gwylod, 2 di sgwario, mae'r ddau canol yn mynd, a minus i di sgwario, felly plus 1 yn rhoi 5 ar y gwylod. Lluosi'r top mas, ni'n cael 14, ond wneud yr i hefyd, so minus, so plus 9 i di sgwario sef minus 9, so 7, 14 minus 9 yn rhoi 5. A rhan dychmygol yw'r ddau canol, felly minus 18i a minus 7i yn rhoi minus 25i. Ni'n gallu rannu dy 5, felly mae gyda ni 1 minus 5i ar yr ochr dde. Felly gosod z yn x plus i y
felly bydd z bar yn x minus I y cyfiau. Felly yr ochr chwith yn mynd i fod yn 3, lluosi x plus I y a I, lluosi x minus I y yn hafel i'r ochr dde, sy'n nawr yn 1 minus 5i. So gosod pethau mewn i'r hafaliad nes bod chi'n gallu gweld bod chi'n gallu datrys e. Lluosi mas o'r ochr chwith, a ni'n cael 3x plus 3i y plus ix minus i di sgwario sy'n mynd yn plus i, plus y, felly i di sgwario mynd yn plus gyda'r minus. Felly casglu'r termau real, so mae 3x plus y dyn ni ar ochr chwith, yn real am yr 3y plus x gyda ni yn rhan dychmygol ar y chwith, yn hafel i 1 minus 5i ar y dde. Cymharu ran y real a dychmygol, ni'n cael bod 3x plus y yn goffo fo'n 1, a mae 3y plus x yn goffo fo'n minus 5. Datrys rhywna fel hafliad y cydamserol cyffredin, a ni'n cael bod x yn hafel i 1 a bod y yn hafel i minus 2. Cwestiynau chi, cyn bypyrau yw'r ein. Mae 6 cwestiwn fyna. Daliwch y fideo i ateb y cwestiynau yma, a bydd y sleid yr atebion yn dod mewn eiliad. Felly, dyma'r atebion. Gobeithio bod chi wedi gallu datrys rhywna. A dyna ddiwedd y fideo ar gyfer rhifau cymhlyg 2.